Mergül Asılhanova, ahın, oblıstık bayqaulardıñ jeñimpazı, jüldegörü, Anam aman bolsın şatta toñğıñ jır jıñağı jarıq körgön. Süyüdi anam üyrötkön. Tözümüm tır şübirekke tüyüle, ğaşıqtıqtan ğajayıp bir küygöngem. Негизи мен жүрөк менен сүйүүдө анашымнан үйрөнгөн. Нур сыйлаган Алладан соң көзүмө кеудеме жыр ак сүтү мен тарайтын. Мейирим мен карай алсам өзүңө анам солай карайтын. Тагдырыңа бара жатсам мен кирип кушактаймын ерип түсө көңүлүм. Мен де сени сүйгүм келди мәңгілік, анам маған арнағанда өмірін. Жеңілісте аз болмаған жеңісім, түңіліп те кетпейтінмін тым аса. Мен деңіреп сала берем сені үшін, анам мен деп жыласа. Өмір өзі сүйі менен мәнді ме, әлдіз деген шын бақытын табама. Саған деген махаббат қалды мен қарыздармын, анама. Бұл өмірді дүние мен өлшетіп, адамдар көп құр сүлдерін сүйреткен. Шын сүйуді айтып емес, көрсетіп, анам маған үйреткен. Жететініме күмән жоқ. Әркімдердің арманы бар жасырған. Бірақ оған талпынбаса, сол қайғы өмір деген сипамайды басыңнан, босаң суға болмайды. Адам болып қала білу борышым, тырбаңдайды жеткенім шегім әлі. Әлденеге жетпей жүрсе қол ұшым, Өзім ғана күнәлі. Үйренбегім жақсыларды жағалап, шындығымды айта салам тартынбай. Өзімдегі барды жүрегім бағалап жоққа, босқа талпынбай. Дұрыс бәлкім, кім біледі қатеме. Есіктерді қаққан жоқпын ентеле. Бейнетті ана, ерте кеткен әкеме. Есей тоғой. Ертерек. Кеудемдегі титтей ғана от шығар. Құтқаратын, бара жатсам туман боп, айтатындай жетістігім жоқ шығар. Бірақ. Жететініме күмән жоқ. Ойлағаным қат екен. Сен жайлы өзіңді мәңгі сүйіп өтерім. Өлеңдерімнен байқалды. Білсең ғой жаным қиын екенін. Сен жайлы бірақ айта алмау. Адамдар білем сезіп оған. Айтады мендік тіл қатпау. Өзімді кейде месі қылады. Сен жайлы Алғы жұмбақтау, кейіпкер жігіт бейнесіне де көбі қызыққан. Байқалдақ, айтқым келет кейді осы неге, сен жайлы тіпті айқайлы, ашы мұңымнан. Тазарғанымның, сен білсен ғой өтім. Тоқтамай жазған ғазалдарымның, есі өзім екенін. Бүгін жаныма жұбаныштағы, кешегі жастың тамған. Көзімде тұрған қуаныштағы, сен болғасың ғой, жанған. Десе де мұның несі мұл? Қайғы, өзімді қайтем, күші өйтем, айтуға шаққап есімің жайлы, ернімді тағы істеймін.